Swastiastu. Tiang Ni Nengah Murniati saking kelas 10 IBB 2 jagi ngwacén puisi Bali Anyar mamurda Kembang Cempaka. Kembang cempaka, miik ngalub nedunin pikayunan, semilir angin ngeberang sarin-sarin bunga. I kembang cempaka. Warnané putih, nyihnayang kenehé suci. Tiang i Tamulilingan. Ida Sang Kembang Cempaka. Dados kéh tiang ngruruh sarin bunga. Sampun sué manah tiang nglulayang mangambang. Makeber di langité nénten uning tetujon sané katuju. Dados kéh tiang ngruruh sarin bunga. Anggén tiang merta lan sesuluh ring parmaginé. Dados kéh tiang ngruruh sarin bunga. Anggén mapah ritatkala cayan sunariné engseb. Dumugi Ida Sang Kembang Cempaka nedunin sarin-sarin bunga ring jagaté sané lara. Anggén makarya madasar manah suci, kaweruhan lan sayuakti lan sujati. Suksema. Om Santi, Santi, Santi.